Chi di tan, chi di ta. Lunglen, i chi diu tam. Kai. Chi di tan. Ka chi diu tai. Enfield khat. Activa khat. Activa khat. Access khat. Chi kei gari. Chi diu ai tan. Khai. Tuni china diu hi. Piti na. Okay. Ke o in ku ne kham diu. Sa chu plastic la be bin lang. Ka pial, ka pial diu. Okay. Ka pial diu. Sa chu plastic la be bin lang khai tho tang ni. Aswa na koi le. Okay. Lai. Ai, tua hi kong kipat doh diu dan na. Tuni. Oh, tuni kong ding. Ai. Tua hi, ima, hung kipat doh diu dan. Amasanga hi Lunglen a chi. Lunglen. Alen. Tuni vai guys, Inli pen, loi ho, loi pate khu. Tuni na, loi pate khu. Ale, tua hi, ka kipan doh mong mong tauvin na. Masa tua chu boi ka le le jin, hoi deu in kei khat thei hi vin na. Hoi deu kiti le kipan doh chet um thei lou. Tua hi ka chi u ahi tan. Activa thum, Enfield ni toh ka chi u hin na. Yes. Na he, tuni guys, abuina khat chu tuni an lo ko kiwar nikho jong ahin na. Chijeh hi side thum a ka chi u hin na. Curfew um in, main road na dei bang in akilha thei. Pon kilha thei jong le, keiho hin chi, ka chi got lou mong mong hin na. Tua hi lampi chom lang ka chi u hin. An neh khomna lang ho hi kan ha kap jo mai thei hin na. Hi, oh, vai khu. Tu tari hi chomkhat, vlog hi tu chung vlog hi hung sao mai thei hin, hung sao kha jong le. Ave sunsun ni na vetpi ding a hung tipna hin na. Off road ti di dan dai. Vet thei dan dan a na vet diu hin, guys. Tu kal a vlog le daily a hin bol di kati le ka phone si dong kitu chan in na. Phone hi ahoimo a kicho got lou jeh a hi. Akium sot thim tan, sum la kinei thei pon. Hia chu neo khat hung vai gei kha hin na guys. Ipi chu jong le ini kihet thim diu vin, hung kitao vin. La guys, pai lampi neo khat um tan na, kan Speed chima kahung le tai o. As. Lampi tah chu. Tua kahung kisuto tave. Kei gari gin sa, che gari gin a hat jo na. Tin, tuni hi kasei ma banga, loi ho pita khu mi chu kaga mu le, loipa akhu front line ahin, keiho Imli te lah a. Chua hi akhu va hi volunteer hi mi 10 ti ho um ji hin na. Hiche ta chun police themkhat, mi gup toh aum uvin ati na. Hiche ho amaho ta chun bu hi kaneh khom gun u hin na. Amaho pi ing ta di katiu le, la ka la khana loi le pai hon gel uvin ahile, ne khom u te jong ne khom bol ji tho tho uvin ati. Hia hi bu hi keihon kahun diu na. Keihon kahun diu, amaho front line hi bu kitha te hi na, front line dang toh kibang lou ti di ham jong ahin, adang dang chu um nante jongle, loi, ama front akitha thu hi jeh a chu, keihon kaga tha diu, front line la jong kaneh khom diu hi uvin na. Hiche vlog kan bol hi, hiche chomcha in vet khom diu hin. Ahi chu jongle, phamo deh diu jongle, neina vetchai pi uvin lang, ave sunsun jong share hin bol uvin lang. Hichan chu hung hin tin na, guys, vlog na veu te. Tuni ka vai kun nau hi ka kisei mai le, keiho hi Imli, YouTube channel min hi Imli ahin, YouTube channel min sanga hi Imli ta kan kikom u hi anu masa hi tan na, guys. Hijeh chun member tamtah kahi uvin, YouTube channel Imli pa hi ken ka chalai hin na. kei control in. Insta langa jong um e, Imli na. Em ta Insta follow na bol nom vang le Insta jong Imli um in, ai Imli hi, Imli Insta pen hi ken ka control kit lou hin, midang ahi in na, chipa hi ahi in. Lai nunga toupa in a control hin. Follow na bol nom vang le, nei bol thei u hin. Follower alhom jia hi, Insta lang jong active lou mai thei na. Ipi chu jong le, Imli min a Insta jong ka hong vin na. Chi chu kan sei hin tin, tua hi, hoilai phau ham vang kai pon, Sugnu Lanka hi nice, kei hin ka ha het behseh lou hin na. Ka, akichi vang chu akichi ji tho na. Ahivang a, bili sei dia ha, lhatna tah tah hilou ji chun ka het hi vang in na. Bus nung ahilou le Shaktiman nung khat a ipan kha chu ai, upai um lou chu. Vot vai chu, tai vot vai phat hung hi va dei ta. Lim khat a. All YouTuber vlogger hon, piti sei da ha, off-road ati ho chu, yo na, pura off-road i na. One eternity later. At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kinda funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 get something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved. Agu kit lhon ta. Sachin gu han ta. Test sana ta. Net pai nan ke pore. Hei, bidai vana le. Ama lampi hetna chi di kahi. Ama anu kha pena hung e. Na. Ipi da bang hung gei ham? Ale, le, le. Akichai tabang ahitai. Tuni hi T-shirt. Salad simpa to. Salad simpa. Nge, kei ye, kei ye. Nan sei ji teng na thai. Nai ka bol ji teng ma. Malcha mi di he na. Mi sa giam kha. Ani jin tin dislike na tam. Khatvei hi YouTube ma hin phatah in kilolhing hen lang tua ho loi kivetsah le kanom chu. Jong san mi demna power anei va, chia mi nehsah hen lang hin tin nalai. Mi dem kit nalai, ahi va ni. Teacher. Emperor of our motherland are the youths. Ti Jisonggel Cluster, Alkanan Phai Mess, VV Hall le i umkhompiu, government sepai ho. Tunia hi mess kho khat beh pang u nge ta hi hung u hi. EMLY na. Lamka langa patna hung EMLY loi le pai te hon mi 10 hung u hi. Tua hi mess kihon lai tah hin. Jisonggel Cluster a ngailutna jal a hung bolpeh u hin, VV ho touna mun a. Kon tho ta a, Lamka langa patna hung uva. Tuni lha mess ang amahon ahon u, tuni lha hi amaho mama jong athah kit diu. Posa kathah doh ding. VV hon an neh chai phat le um suh diu in lang che diu in nalai. Ama hi tuni lha mess pa hi. VV Amlui, VV Commander, ex Thangboi. Ama jong pan hung lai. Langkhat na, tuta hi ama bou um ahi khosunga. Bel anoh in, pontho tah in pan ala jing e. Hiche Jisonggel Cluster hon iheimil lou diu ahi. Hiche salad. Salad jong tui tah a abol u ahin. Tomato, piyaz, kobi, aban le. A few moments later. Tua hi. Akithim jong o jep hi na. Botha kache diu tan. Tua hi nukha, nukha pen lak ka. Video ka kap chong no no tang. Hei, ha bazar lang ho ho mo mo he ti ji. Chi hi. Robot ahin khu a. Ding a pu na masat pin hi. He pu he lang chi gun hi mo. Dalam nya. He khel da ham. Lang jo te ran hin nai chi khel di cha vele na. Tua hi. Kei lang vlogger kei pon ima ka sei nom poi. Bongsa min ha khat ka hon u. Ahon pa thim lou. Ahon pa thim lou. Jang khoi na hon in tin. Ate ate jingkal mata kithou a pung 9 vel a kala. Ate ate. Min mong mong lou. Pai um lou chu. jong, en jong koi bou chu ne. Nga lal veng loi loi bo. Hai. Heu te, heu te. Lal tam ba. Lampi chu aken kipat nailou vangin akilal thim thim tan. Hiche hi jingkah nilhah a bu kithah jeh ahin. Kangchara iche le 25 minute kijot in. Kangkang a iche le 30 minute kijot in atiuve. Video call bol to. Video call bol di kini henang kibol. Lamto kipan, lamto kipan pan tan. Nabot nang hat mamai. Hai, la lan. Ito pha di hon la lan. View ve va va. Kukiland na. Ja, ka vai gei thimu dan ahi tan. Phat lam jong um in. Bongsa min ha behseh ahi. Tunia VV ho an thah ho hi ve. Chi hi me. Mul mi thum hung kilhang ahi tai. Hah dan chu toh nai poi. Bu thah ka chiu. Lap to a ka nasa mong mong tai. Hai ha. Kei se se jong ka lhun la la hi. Lo hin. Mun tina na kap ve tin phun ve. Pa lo. Ei jong kilhung lel di di. Hei. Lai jingkah ni tha. Bu tha na chi ho. Pachat mong mong e. Hei. Hei, lal behseh ho. I to bo tang a. Mial siu nei. Pa. sam pouvin, hijongle ngailut jal a chu ahin don khom uva, nahon an kho khat cha, kam khat cha hijongle naneh ding uva, sa kahin soh uva, kahin choi uvin, nangho jong kon tho jeh jing uvin. Nangho jal a hi mi tampi keiho toh hi adang sese mite jouse hi nom a, in a kitol a, in a nom tah a imu thei kahiuvin. Hijeh in nangho jal jong Pathen kathangvah kit in, hijongle nangho jong maban a natoh natham nau, nalunggel nangaito jouseu, ijakai a Pathen in, Pathen abuh jing to peh u hen lang, gilkel jong um tan na, tam seida tau tin. Keiman an nehna diu toh, ijakai, nikop taona nei kating chu phat chena tante, tao te le. Lungsetna le jangaina ding hingjing ka Pau Pathen, kakipah uve Pakai. Tun lhah phat a jong Pakai, chulai a lou le pai te ho toh duty tohna mun a Pakai, imuto thei a, kipah thanom in, dam le gim a mi koi tah jiuvin, masapen a min tin thangvahna kipa thu kahin sei e. Pakai, ka nam sung u, ka gam sung u aboi jeh in Pakai, alou thei lou in Pakai, duty ho kapouvin. Chulai volunteer hon jong Pakai ngailutna nei tah in, nam ngailut jal in duty apo jing uvin. Nangman tuni chan chan a jong na umpi a, tun lhah phat tah jong Pakai, keiho jong kaga vil thei uva, kipah thanom a, na anga tao khom thei a, chibai khom thei a Pakai, nei koi jal in avel vel na koma kipa thu kahin sei kit e. Amen. Pakai maban a jong Pakai, iti le kahung kimu kit diu ham jong seithei ahipon Pakai. Kahung kimu kit kah seuva, ahilou le duty pu chenga jong Pakai nangman na umpi jing a Pakai. Na mi Israel te nangman, jan teng le meikong a, sun teng le meibul a napui le vang a Pakai nangman, volunteer ho jong hi Pakai, nangman napui hoi jing ding amaho ding jong kahin taopi kit e Pakai, jongle Pakai. Tun lhah phat na ka an neh diu jong hi Pakai. Hiche ankong hi keiho a dinga, volunteer ho toh keiho a ding, volunteer ho kikah a jong Pakai, kitona ankong ahi a, ngailutna ankong ahi theina dingin, ka ankong ahin so diu jong, nangman phatthei boh peh dingin jong nakoma kahung tao kit e. Jongle Pakai ka neh diu ho hi, atheng lou um le nei suhtheng peh uva, phatthei nei boh peh uva, hatna damtheina pantheina dingin phatthei nei boh peh diu jong nakoma kahung tao kit e. Tun lhah phat na Pakai, na anga kataona, kasei khel, kasei val um le ngaidam a, kasei hat khat beh um jongle, nei sanpeh dingin, i Pau Nazareth Jesu Christa min in na anga kahung tao e. Amen. Guys, bol cha u na. Vinam pu. Tui e, aphai. Tui momo e. Tui bong pi kiti tai. Headquarter lo ma. Ham. Pau me tui bong headquarter te. Ai, ai. Na wa jala sa kine. Pau vale. Acha, acha. Yang jo he ya. Na wa jala sa kine. Atam hi, na kile nam na tou na gari la ham jang. Conductor pa lo. Lulun din na koi lo na. Tuni hi Bongsa Sports. Me hi jat jat nalai. Salad. Me hi tam nalai. Me hi ha nei bo. Bu dim set nalai. Aman. Kujin masang amo an kong a kitu chai chai le na. An ve gu kina. Chi hi. Kanan phai post in. Sinu thang na e. Hinia hin gun piu. Pa ho pu ama he in ma chunga kipa thu i sei uvin. Chulai hi. Sei bang la chu sinu thang na dinga. Kanan phai post hi e. Lang ja chu lang hui dan ha. Hei, amun kalhung tauvin, ti hi na, guys. Hiche, eiho lang, eiho lang, Kuki le hi na lang. Gai lang. Chan chung hi tin. Tang kiha kap pon te. Awan lim kikap. Tui sao na, guys. Phai, phai, tui na sao le. Han ne vo, han ne vo. Nale, nale, nale. Oi, bunker a kila teni. Namai lai ka chu jing chu. Pu pi thun san ha. Lha kho ve ba. Sama mo. Chu imi khu hi a kihal hata. Koma ho, khat ho, army ho tong. Ale tua. Imi khu, me gal hung kipat a chu imi sisi lang a khu. Me hi hung phat ta hung jam na. Lai, lai, din hi. Lai khu na, imi khu. Ta hung kitol va lang a. Jam do. Ina. Meitei te. San te. Kong kile tauve na. Guys, volunteer ho jong kipah uvin, bu tampi ne uvin, ne va set uvin. Tua hi, lampi hi chi, ve mo mo to. Jingkah nilhah a bu thah ho jong pachat mo mo. In langa, in langa kho helou a phun phun hon. Chulai bu khat vei nung thah theu. Kei hi ka kiwa ka lhun la le. Loi hoi nasa mo mo. Kai kong kile tauvin ban le. In langa. Today is today, ne? Neh chai. Kung sop. Kung sop pa fele. Sati hung pa hi a, gui ta gui. Ka chi ta. Hello. Hey, chi tau te le. Nunga nung kap to, nunga nung kap to, nunga khat khat misei khat khat sui. Nunga nu fel mama jing in. Mai. Tua hi bu neh chai chom khat toh kibol ahin, chai hi Gollhang Manglin, Gollhang Allen, Pa Robert, achi cheng cheng. Gollhang Boilin. Pa Thangcha. Gollhang, ama hi gollhang kit ahi ta, ana papi a gollhang kit ta. Au pa Haopu. Haopu hetna ja ka chiu hin. Kilal mama jing na, guys. Bu ka ne chai uvin. Bu ka thah u. Chu mul chung chu bang kikal chu ka lal mo mo. Ipi na bol a? Ipi na bol a na lel ham? Songkhol na mo na, guys. Ade mo. Chin na mo na. Ti lui pa na. Ji at ji ata ta pa he. Kei le keiman ka tha sip bou. A full form hi nai lou dia. So, so, so. Na mu thei ba. La ho, la ho. Lai, kahung kile diu. Chomkhat china. Right neo khat kan bol ding pah le chan chu hung di tai o. Tuni kho hi, jo ka sei bang ba ba chu. Mun chu choma panang ki koma, ti dung ko tola ko hang pe kan chen ko mo hin na. Kei la sa changa chen ka hin kei na. Ti ho, ko David ho to hin, ko David hi le, ai la, volunteer ko commander ni hin na. Tu hin vang pang ta point, hin mo kan. Sa pa hi chu. Ama thua hi, chuti lang eiho lhang volunteer ho hi, abol hahsat nau hi, ken ama konai kan het jing ahin na. Le, keiho lang sei dinga, Lailophai lamkai khu i vet na le khun hahsatna chom jong le, khu kom la ahin, akinai dom in na. Chulai hi front line la dinga, aha mun na pen e ti hi kan hen doh ahin na. Khu David thua hi, ajeh chu, chulai hi, mun dang a khu, in kom na kium a tu jong ha behseh lou, an thah na jong boi behseh lou na. Hichu hi, hichu lang vang hi, gam dang a, mun dang a, YouTube ma i na vet nauva, mi bu thah a chiu, sao a chiu khu. Ka vet na le hichu lang hi, eiho area dinga hichu lai mun bou seh hi na. Post khat bou seh kit le gamlhat toh le, keiho jong tuni chun, ka tahsa tah uvin, ka hung tu uvin. Ka heng dih ve ka ti ve. Keiho chu, mun jouse ka visit nom u hi, mun jouse ka hung phah nom mai vanga chu, organization ka hilou jeh uva chu na. Kiloikhomna lintah ka hilou jeh uva chu, keiho ka nei khang khang uva, thama kha ka hung kilon khom uva le chun, chulai post bou hi kan gel khoh uva hung ka hi uvin na. Ana hon jong chun, duty chat na nei uvin, keiho dingin, neose, keiho sa kan choh uva, ha kan ngaichat ho kan kipo a, dang sin ho kan nai pau jing u ahin na. Hichu ho nei phalpi jing jong kipa thu kan sei ve na. No pu jong hi dam tauvin ati uvin, tua hi front line la dinga masapen nei tauvin na, khun masapen nei tauvin. Ei ti hi le, Pathen neose hi Pathen khut a i ngap ding tan tin. Keiho jong hi, tua Lamka lang kile ding kahi, damlou ang kium na. Ama le jene chene ang kium na hi. Achi ja hi, chu ka gai thum tauvin keiho kisat. Kum ji a chu, khovah masanga hi kichai thei ding ti chu ahin, amun kihe lou. Ka va le, phat ni ta chu, keiho kan het lou hi. Tuna, keiho dinga hi, masapen ni ka kal lou hi, masapen ni hin. Kim se lou. Tu hin, ko mane num num ve, ka ho. Ken hichan chu ka sei nom mai ta, adang hape ni nei vale na. Tua chu sei nom ma hile. Sei vin lang na. Pu. Keiho hi, ka kiloikhom nau hi, neo lai a pat a hung kivop kahi uvin na. Masang lai a pat a chu Imli tia hi, EMLY kiti Imli kiti a hi, masang a pat a hi, ipi ham, leiset khantou dungjui a hi, ka sah phat uma la, ka sah ji jiu na. Hitia hi kiloikhomna ka nei uva, khangthah ho, ka neo lai a pat a hi, hitia hi hung kivop tou kahi uvin. Tua hi, upa in kium ta, an gollhang um nalai, tuchan a hi, ka bol lou lou vai keiho hi chi, tunia ka hung bol lou hi, lolhinna khat, keiho dinga ka kiloikhomna uva dinga hi, lolhinna tah khat e, tia ka gel lou hi keiho hi. Na jong, taona nin gel lou, velang hi cho tabang hi, keiho hin, ka kiloikhomna u hin, hiche sanga phajo jo, na, nam sunga dinga thil pha pha ka hin bol thei ding uvin hin, nangin jong, ka pi uvin jong. Taona nei manpi leu chun, ka konnohna ding uva jong na, lamsel a ka lhun thei ding uvin na. Hichu keiho a kona ka ngaichat nau hin tin. Hichan chu tilou ding ham na. Kipa um le. Kipa um. To la chabai bol u tin na, jo la. Ka kipana jouse chunga kipa thu sei jou louvin kahin phong in ahi. Pathen phattheina boh in tin na kiloikhom nau jong. Tun chu tan, tan la jeng jeng la. La sa, nai thu hi thu. Pathen vahchoi la sa. Pathen in na man jing theina dingin. Abonchauva chu Pathen phattheina boh tauhen. Taona in mangai le na. Pha pha o. Yala guys. Tua hi kong kile tauvin na. Hai, kong kile tan. Tua kile na lang vlog hi guys, sao be lou in bol diu hin na. Chomcha in bol diu hin. Ji chu ka khu jing tauvin, ka vai ye be se tauvin na. Hung sao a hi jong le vlog hi hung sao, di sai da hung sao sa be be hi na. Editing jong kithem be pon. Editing a kilal be siu jin na. Chomcha kan bol ding hin, lampi nupna kah ti dan chu. Lampi nupna kah kan bol ding hin na. Chi lampi nupna kah a hi. Chomkhat i vet diu. Ride kan bol ding hin na. Cha lo masang hi chi ka ke nu kha pen ka hin. Pi chu hita long le, tuni ka vlog bolna koi tabang a ve ma hi le, lungset tah in share in bol lang, like in bol lang, subscribe in bol lang, support na hin bol jing uvin na. Ti chu kan seidoh nom hin tin. Tuni frontline ka chi, ka visit nau. Ba hi, ha ma ma na. Kei jong 85 kg ka hin na. Mi gong ka hi pon. Ka kal lal le. Thing bena sei ning ka kal lal in. Mo lhang te chu bu tha a chi, ka chi ji jong hi numei jong a jao ji e ti uvin na. Numei hong chu ka pha lou hi di dan tai. Ka kiu a ka kal to lal in na, guys. Thinglhang mi a kihi thou nan hi jong le, ka thinglhang mi na so ipi ti tam. A kithao val ta ji chun, a ki khat ta bong in. Ka pachat mama jing e. Lai numei, insung a ji nei a hol a pang jia a, a jinun a khel. Ti dan ahi tan na. A jinun a khel ahi in, ama ka tha lai, bu frontline langa eiho, ning gel a duty pu ho bu ka tha jiu hin. A hat mama uvin. Chule, keiho jong tuni ka bol lona pen u chu, ipi jeh a frontline a, mi abang ka, mi tulai lhangpi a gari lut lutna a bol uvin na. Ahilou le, gari lun a nup nupna a bol u hin. Keiho lunggel chu, mi bol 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 lou di ti jong chu eidih pon. Mi bol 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 di ti jong chu eidih pon na. Jong le. Keiho lunggel chu a frontline loipa a khu koma hi cheng ahi in houpu na. A chu ama hin chilai frontline a um ho hi bu hitin a kithah pin. Visit jong hi hung behseh ji lou ahi. Ati hin na. Chia chu keihon ka ga i khat, ka ga thah u hin na. Ipi ham, ipi ti mo mo ham tia practical tah a ka ga khut u hin, ka ga khut u jing uva chu, tuni chun ka he tauvin na. Ka he chin tauvin, iti ham, iti kivaipoh ham ti joh a ka he chin tan. Ahithei ahile koi tabang jong charity bol nom, sa kg 5, kg 6 pe nom um a jong le, kijah mat thei hin na. Nahon jong na bol thei u hi, bol tah mong mong me, ka lolhing mong mong ve ti chu kan sei hin a, cho tabang a hi neilou sasa kibol vang a hi, frontline chu i panpi jou le muntin chu frontline a chu me hi jong le, a gentheina chu um ahin na. Tia milham gentheina chu um ahi in. Chia chu cho tabang ho lah a, i ka bol u chu, ka lolhing ve, lal vang ka lal ve. Na, i hung le, lal chu ipi jing le, tuni lha kichol le, jing le, i lal chu phatah ta, ti chu na. Hintin, vlog hi sao be lou kan bol ding hin, a veu sin, lungset tah in, a vel vel hi jong le, ka ngai chi me ti hi ven lang, share hin bol lang, nin i khat pi ven lang na. Aban ka chi be diu ahi tan, tua hi in lang, hin na, guys. Vlog hi bol sao lou di ka ti na hi vang. Neo khat lampi nu um ja hin na. Neo khat a rai hi ka bol nom in na. Chia chu chomkhat kan bol mei mei hi in. Jou le kan ngah pai di tai a. Vlog jong hi hung sao mama tan tin na. Lai, chilai kah hi bou na lampi nom. Che hung nopna kah hi kan tol ding bou e. Che le kan off je ta he o. Che. Guys, golai la hi ka thim hi be. Ijou a, bu tha a ka che chun, ka lal mo mo na. Ti chu ka lal dan, lamto. Kum ijat tam khat hi lamto toh kikina khalou ahi tan na. Ka lal dan chu asei ji um pon. Langa ka chena uva, lai ka bu thahna uva chu numei jong bu aga thah ji ati chu ka gel a hile. Nasa kasa mong mong e na, ting ding asei dinga. A volunteer a bu ngah ho jong chu thil chom in koi tari uvin na. Bu thah chu ka pachat mong mong hen na. Chujongle, tuni ka visit na volunteer ho chun koi tabang ka channel ana ve a um kha jongle, bu hung lhung gei hi jeh a, ti sei dia ahet lou jeh jong chu hinan tin, saisa na nu ham tiang asei uvin na, bongsa hi, ipi sa ho i kichoh kha le min ha ham ka hepon na. A min ha dan dan chu. Chu a volunteer VV ho chu oimo di ahipoi, oimo na kati ahipoi na. Mo chu mihing hi ipi ti ham, sun ham ke ma bol lou a boring thana i um ahile. Kigilgil mong hin na. Kigilgil hin na. Mo gilgil u hin na. Eiho jal a gilgil thu hin na. Chua chu keihon jong kam khat kam ni ka nehsah nom jiuva. Ka ga nehsah u le ka vaigei kha uvin eipi le, na kihet thim u tin ka kihou chai tauvin niam ta ka vlog ve kha an um kha ang le. Mo koma vel vel na, ngaidam kan thum hin tin na. Chujongle, na vet kha uva hile, nei subscribe pi uvin lang, share nei na bolpi uvin lang, like nei bolpi uvin lang, comment nal tah tah hin bol uvin lang, nei support jing uvin lang, adang a hi, imli mina, kalson theina ding, i sopiu, frontline la, nangho tabang a nam ngailu khat ni ka kithopi be theina ding uvin, nei support jing uvin ne ti chu kahung taona hin tin. Chujongle guys, vlog hi sa suh sao lou di kati le. Ka continue loi cheng jing in na. Ipi hijongle, lunglut tah in ana ve uvin lang.